mai ona tala mai aao. Momoli atu faamaisega ma alofaaga i le paia i aiga lua, aemaise alo o Toaleafoa. Faapea foi ona faapaimalu atu foi lau susuga i le faafeagaiga, ia, aemaise foi le vasega faifeau, suli vaaia o le tatou Atua i lalo nei. E muamua ona momoli atu ia le faanoi a le Afioga i le sui usufono o Magele, ae ua avea au ma sui o le Labour Party e avatu ai se molimau puupuu i le matou mafutaga foi ma le tama ia Toleafoa. O le mea lenei o le polokiki, e ta te iloa ai uiga o tagata. Ma e vaai atu i le loaloa o le atunuu, e te iloa ai tagata lelei ma tagata leaga, ma tagata aulelei ma tagata auleaga latou uiga. Ae te iloa ai foi i latou e faamaoni ia te oe, faamaoni i le va o tagata, aemaise lava taimi e pei e ua igosia ai oe i se mataupu, e iloa ai au uo lelei lava. Ma e faapena la i le matou mafutaga ma le Afioga ia Toleafoa. E muamua matou mafuta, aemaise au nei, i le faletua ia Faimai, ona i le vaitaimi a o soifua ia le toeaina matua lea sa taitai i le fagasa i lena vaitaimi, Tofaeono Tanuvasa, o fai mai lona lima taumatau i le galuega lea. Ma na matou galulue ai laia ina ia faataua ma faalauaitele le gagana ma le aganuu aemaise mo alo ma tupulaga fai mai. Ae so o se mea lava e afio i ai fai mai, faapena foi ona i ai Toleafoa. Ae i lau maitaua i le tama lenei, vaeatu ona sa ma ona faigata, e ese le lelei, ese le faamaoni, ese foi, e le o se tagata e sau talatalanoa mai ia oe faapea e tau faaleaga oe pe tau faasee oe, tautala sao lava le tama lenei. Ma o tagata ia i totonu o le lio polokiki, tagata ia e te faamoemoeina ma talitonuina. O le tama foi lenei, e i ai taimi e te i au ua valaau atu ai. Ia, matou nei sa i ai i le lio lea, e valaau atu loa le tagata ia te oe, e faasolosolo i lou mafaufau po o le a le mea lea e manao ai. A o le toeaina lea, e valaau atu, e avatu se tuualalo, e fautua atu, e faamalosiau atu, pe fai atu foi sana tala e faafiafia ai lota loto. E leai lava se mea e manao ai. E le gata la i totonu o le lio o Samoa sa avea ai ma faatamā i totonu o le lala lea a le Leipa i Magele, ae sa faapena foi ona amanaia ia e papalagi ma mauli i galuega sa avatu i ai aua le vaaia o le atunuu lautele. E pei la o se ata lena i foliga o le tagata lenei. O le a matou misia, misia fai mai ina ua sola fai mai, ae gailoa foi lava le faaletonu o le toeaina lea ina ua leai se ia lona faletua, ae pei o ia lea ua avea nei ma le au single. Ia na pipii atu laia i le afioga ia Faaolotoi lea sa single foi a o avea ma konesula. La lava e single. Ia, e ta te fiu e tau fai atu foi lele, se vaai nai tiga ia ua solo mother e agai ai. Ua matua mumusu lava ia tama ia. O i ina foi e ta te iloa ai le faamaoni o le alofa o lenei tama i lana fanau, ia aemaise le tina ia Faimai. Ia, ne i mea ane ua umiumi loa se matou faamatalaga, ae i le agaga faaaloalo ma le agaga faafetai, fai atu ai lau upu lea nei fanau, Toleafoa, your father was one of the few members in the political arena that a politician like myself could totally trust. He was a man of integrity. He was a man that believed in what we fought for the betterment of everybody. Wasn't there for himself. He and your mother were both champions in our community for the things that were worth fighting for: language, culture, housing, health. And so if you go away tonight thinking, how was your father in the Labour Party? He was somebody that we relied upon, somebody that we could depend upon, somebody that was good, beautiful in every way, but most importantly, he was somebody that you can trust in the political arena. E le na o le pau lea o le mafutaga sa i ai le toeaina, e tele isi mafutaga. Ae faapitoa lava lau vaai, o le ata lea na ou vaai ai ia Toleafoa i totonu o le Labour Party, o le ata foi lena sa ou vaai ai i lana gaioi ma lana taumafaiga ma lana galue i so o se faalapotopotoga sa i ai. Sau se taimi tatou faamavae, ia momoli atu ai le agaga faafetai i lau susuga. O lana ekalesia lava lenei. Po o le a ma le a finauga a toeaiina e fai i le maketi i lea ekalesia ma lea ekalesia, ae alu atu lava le tala a Toleafoa, ese le lelei o lana ekalesia, ae pito sili ona fiafia ia te oe o lana faifeau. O isi faifeau e tele sese i le vaaiga a Toleafoa, ae na o oe lava, 100% le vaai i ai. Manuia le afiafi.